Assalamu alaikum, UDP Youth Action Group. Assalamu alaikum, forumo moolu bee, UDP Soninkara Group. Ka ali kontoŋ biriŋ kaato fo koyina, ali niŋ ali baadimmaa le mu Tiyasene Mandinkoo. Foloo foloo, m be UDP Soninkara kafoo bee kontoŋ na, meŋ be duniyaa daa wo dandiŋ, m be duwaa la ali ye kayiroo la. Aniŋ ali be wakkiloo meŋ na, ali be loori la meŋ taa kaŋ, ali abaraka ali la tooɲaa faasaa la, ali abaraka ali la patiyo kanoo la, ali abaraka ali la bankoo kanoo la, ali abaraka ali la His Excellency Honorable Lawyer Ousainou Darboe la kanoo la, ali abaraka ali be looriŋ ko ali lafita Gambia ɲimmaa le je la. Daameŋ ye a loŋ ko moo bee be kaaɲaŋ na, aduŋ seewoo be ke la bee ɲaato. Ali abaraka UDP Soninkara. Niŋ wo tambita, ŋa video doolu je niŋ somandaa la, bari janniŋ ŋa taa wo to maafaŋ na, Kombo Gunjurunkoolu, ali abaraka. Surtout fondinkewolu, ali abaraka. Daameŋ ye a loŋ ko biriŋ ŋa a moyi Kunkandi naata Gambia bankoo kaŋ, m be n lamoyi kaŋ ne, aniŋ m be n koroosiroo ke kaŋ ne, aniŋ m be ɲininkaaroo ke kaŋ. Moolu be muŋ ne fo la, aniŋ moolu ɲanta muŋ ne ke la. Bari n naata seewoo, biriŋ ŋa a moyi fondinkewolu ko i te a noo sensoo taa la, aduŋ i te a horomantayaa taa la fanaŋ. Ka a fo ko i bi taa moolu la horoma dulaa to. I bi taa la jee, i bi taa keeɲantayaa niŋ kalantayaa la jee. Wo kumoo ye n konoo faa baake le, aduŋ wo diyaata n ɲe le. N kontaanta wo la le. Kuma te n daa, n si meŋ lafaa jee, wo le mu ali abaraka. Ntelu la moo kendoolu mennu baluuta, i ye a kata n na jamanoolu kaŋ. I be leta i te keeriŋ, n te soŋ na moo le taa wolu la dulaalu to, kaburoolu to baŋ, m bayi la dulaalu to, ka a fo i bi taa horomantayaa samba la jee, aduŋ wo le meŋ tu ntelu bulu, a tara wo niŋ wo be waalii la le. Kombo Gunjuru fondinkewolu, ali abaraka. N kontaanta baake baake. M be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ye loo dulaa meŋ taa, a beteyaata le, aduŋ a ye nte konoo faa le. Niŋ ali ye Kunkandi je ali la dulaa to, a ye siloo muta, ali ye a tambi, ali ye a muta, ali ye a kosi, fo tooɲaa ye sabati. Kaatu moolu maŋ lafi kalantayaa kumoo la, kalantayaa tiloo wolu boyita le silaŋ. Niŋ feŋ be a bulu a be feŋ ke la, a ye ka a ke Senegal. Ate maŋ dulaa cuusi Gambia bankoo kaŋ fo a ka a fo Kombo Gunjur, Keɲe Jaameŋo maafaŋ na. Wo dulaa mu dulaa daameŋ ye a loŋ ko janniŋ duniyaa ye kere, keebaalu mennu tambita jee la, aniŋ i ye duwaa jaaboo meŋ tu jee, wo be moolu seewooriŋ ne, aduŋ wo duwaa jaaboo be bankoo kaŋ ne. N te soŋ na moo kalantaŋ ye taa wo to, ko i bi taa kuu le samba la jee, wo te ke la. M be n na kumoo kumfaa la meŋ na, wo le mu Lamin Jai ti. In fact, I will talk to Almami Fanding Taal. M be diyaamu la, moolu te a taa la silaŋ. Moo ye tara keeriŋ meŋ ye a loŋ ko Ousainou Kajafiraŋ, a be a la platformoo loo la wo le la. Niŋ a konoo jiita luŋ meŋ, a ye ali nene, a ye a fo a bi taa la, ka taa kumoo duŋ wo daa kono. Hani niŋ Ousainou ye a taa, moo kote ye a taa, patiyolu diŋolu baŋ par, n te a taa la, aduŋ a danta le. I te tara la ntelu la ɲaatonkoo kajafi la, hani meŋ to UDP diŋ faŋ, feŋ wo feŋ ye a loŋ i ka n na moolu kajafi, ka UDP kajafi, ali i baŋ, ali kana taa i la radiyolu to interview la. Nte taata Gambia media house doolu bi jee. Luŋ doo m be bo kaŋ Mecca Bank, n niŋ doolu benta, i ko i lafita ŋa taa interview la. N ko i ye nte te interview ke la moo la radi to bii, n te a ke la moo la radi to siniŋ. Because meŋ keta i la, wo le mu ɲiŋ ti ko, i jamaa bi jee, i bee te de, bari doolu bi jee. I ka lafi le i ye i sindi, jamaa ye i lamoyi, kodoo soto. Bari ite la kafoo la kayiroo, mbaa bankoo la kayiroo, i buka wo fo. I ye naa funti i ka nte la ɲaatonkoo kajafi. Niŋ UDP, Ousainou wo interview guarantee mee, wante moo kote a guarantee mee, ntelu patiyo diŋolu si a noo le ŋa a fo a te ke la. Aduŋ wo le be sabati la. Because ntelu le taa mu a ti. So kunuŋ fondinkewolu ye meŋ ke ka a fo ite, Lamin Jai te interview ke la jee, a diyaata n ɲe, aduŋ a ye n konoo faa le. Horomantayaa i te wo samba la ntelu la alifaa kaŋ. I ye a fo i bi taa la wo to. Moolu ye siloo dii i la, i niŋ wo fuloo ye sii. I ye horomantayaa kumoo samba wo kaŋ. No sense. Moolu te wo taa la. Ali abaraka fondinkewolu, n seewoota. Ibrahima Sane.